Sacha, attends-moi. Pardon, madame, excusez-moi. Donc là, on peut aller où alors? Vers les cailloux. Aller là, ça fait vers les cailloux. Voilà, il y a rien. Tu veux te prendre en photo là? Sans t'en rendre compte, t'es dans la rue, en fait tu tournes en toboggan. Et là, on s'est trouvé un endroit où pour moi, c'était à l'exact côté de là où la voiture qui arrive.